Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni May thla ni 13 ahcun ramsung thuthang pawl kan run than ding a si. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa ah Magway ramṭhen ah kum khat luan sungah mi 155 an that, mi 700 hrawng kaih an ton thu. Tualsungmi pawl ih simmi, a zalenmi pawlkom pawl in thu an suahmi le ramsung thuthang media parah hrambun in RFA in cazin a tuahmi ahcun Magway ramṭhen, Kankaw, Saw, Ṭhilin, Pauh, Seipshu, Pakhoku, Myai, Yezacu, Ngaphe, Setuk Daya peng pawl ah ralhrang in thuneinak an laknak kum khat luan sungah mipum 155 an that ih mipum 683 in kaih an tong a si. Magway ramṭhen ah inn 2100 lenglo mei in an ur ruangah Sagaing ramṭhen ṭheh ah ram pumpi ah a pahnihnak siatsuah a tong tam bik an si. April thla zarh khatnak ihsin Magway ramṭhen ah hriamhrei kai dolennak a sosangmi Pauh peng ahcun khua 20 hnak ih mal lo mei in an ur. April thla ni 10 ihsin ni 24 tiang ahcun ralhrang le Pyusawṭhi pawl in veihnih rori an urmi Pauh peng Ṭaungbet khua ih inn an ursakmi Taw I in umnak kan nei lo, ei ding khal kan nei lo, kan upat hnuah harsatnak tum zet kan tong, tiah a sim. Kan inn hi a ṭha ih thing le rua pakhat hman a tel lo. Hi pawl a zaten an urkang ṭheh. Kan kum khal a upa zo. Hi vekin kan um thei pei maw ka thei lo. Harsatnak tum zet kan tong. Atu ah khuasung ah in tlungter khal sehla umnak kan nei nawn lo. Kan neh duh tuk thlang. It khal kan it ngam lo. Kan rawl ei khal ah thawmvang ngai in kan ei. Kan ih khal ah ralring ten kan it. Tu khal thuthang kan thei ih kan ṭhawn. Kan inn hi ting 200 luan man hrawng a si ih kum 56 a si ah tu vekin a hmaisa bik harsatnak kan tong, tiah Taw I in a sim. Ṭaungbet khua cu SAC ralhrang le Pyusawṭhi pawl in veihnih an urnak ah minung umnak inn a zaten inn 36 a kang, tiah an khuami pawl in an sim. Ṭaungbet khua cu PDF khua a si tiin an ti ih mei in an ur ruangah khuami 800 lenglo in a himnak hmun ah an tlan ih atu tiang inn ah an tlung ngam hrih lo, tiah an sim. Magway ramṭhen Kankaw peng khal ah khua 17 ih inn 695 cu mei in an ur, tiah tualsungmi hnen in theih a si. Kum 41 mi Pauh peng Ṭhampauh Kung khuami atu ih February ni 21 ah ralhrang pawl in an kai ih an that, tiah a nupi Daw Le Le Wen in a sim. Hi ni ah kan khua ih tidai khawlnak ah tidai a va tuah lai ah Pakhoku hrambun Ṭammah 101 mipum thazaang 30 lenglo ralhrang pawl in an kaihmi a si ih a thaisun ah a pasal an that, tiah a nupi Daw Le Le Wen in RFA hnenah a sim. Ku Tan Ṭhaw U cu an hrem, fungzum thawn an dawt, a hmai khal meithal lu thawn an sawh, an thawi, thi khal a luak. Amah thawn kol an bunmi nauhak pawl in in sim lawngah ka thei. Ralhrang pawl cun ziang thuhla khal in sim lo. Ku Tan Ṭhaw U thihnak thawn pehpar in ralhrang in an innsang pawl hnenah thuhla an sim lo vekin a ruak khal an pe sal lo, tiah a nupi cun a sim bet. Anih hi veng le khua ih zatlang thuhla pawl ah cangvai zettu, mi bawmtu pakhat a si ih PDF pawl bawmtu a si tiin thuthang petu pawl in ralhrang pawl hnen ih an sim ruangah tu vekin an thatnak a si, tiah Daw Le Le Wen cun a sim. Ku Tan Ṭhaw U in fanu pahnih le a nupi Daw Le Le Wen cu a naupai thla 4 hrawng a tanta ih ei in hawlnak ah harsa zetin an um, tiah a sim. SAC cu Lai meithal thawn a hmaisa bik a dotu Chin ramkulh thawn ramri a dai awmi Magway ramṭhen Yaw hmunram, Kankaw, Saw, Ṭhilin peng pawl ah tuihthla thawk ihsin PDF pawl le ralhrang karlak ah do awknak tu le tu a um. Do awknak a um tinten ralhrang pawl cu khuasung ah an lut ih thazaang an hmang. Vanzam thawn an do, inn an ur, mi an kai, an that ruangah raltlan mipum khal an tam vivo, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ṭhilin peng sung ih Cin khua le Pungna khua khua hnih lawngah ral ruangah a tlantu mipum 1400 hrawng an um, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kawl titoih puai ṭheh kum thawk ni khat ah ralhrang in Ṭhilin peng Cin khua cu vanzam thawn an do ruangah ni khat ah veili hrawng an tlan thu Cin khuami U Caw E in a sim. Kum thok ni 1 ihsin meithal awn kan thei. Zanlam cun vanzam a ra zam ih, vanzam ihsin meithal an kap ih kan tlan. Atu ahcun a nainak khuali ah kan beu. Harsatnak phunkim thawn khitawk ah kan tlan thul, hitawk ah kan tlan thul, nikhat ah veili hrawng kan tlan. Hramlak ah zan hnih kan riak hnuah hilam khuali ah kan ra thleng, vei tam zet kan relh. Anmah pawl thawn nunau, nauhak le kum upa pawl telin mipum 70 hrawng Cin khua ihsin an tlan ih hramlak ah ni hnih sung ti lo rawl loin kan relh, tiah an sim. An nunnak ah kum 50 tiang tuvek dinhmun veikhat hman kan tong dah lo ruangah kan riahsia tuk, tiah U Caw I in a sim. Magui ramṭhen sungih khua pawl ah mei an ur, mi an kai, an thatmi pawl thawn pehpar in SAC ih thusimnak nei Buchuk Zaw Min Htun cun RFA in a pehtlaihnak ah tuvekin a sim. Magui le Chin ramkulh ramri ah PDF pawl cangvainak hmun pawl a um. PDF pawl in hi hmunram hrambun in Chin ramkulh lam an feh, Magui lam an feh. A thupi bikmi cu Mindat thawn a pehpar awmi an um. PDF hminpu pawlkom pawl in phungki tlawng pawl an do. Palik bur pawl cun humhimnak lam ṭuanvo an laksak. Kaih a tongmi pawl cu thuhla um loin kan kaihmi a um lo. Magui ramṭhen saklam ahcun ralhrang lam ih meisa urmi vekin thuthang an thlahmi a um. A takah PDF pawl kan kaih lai ah video thawn kan hmuh zo. Ralhrang ih mei urmi a si lo tiah kan simmi a um. Nurse pakhat, hardamnak lam hnaṭuan pakhat kan kai ngah ih thuthang an suahnak ah anmah ih ṭongsuakmi kan hmuhmi a si. Ka sim duhmi cu hi pawlkom pawl dinhmun in a takah a cang lomi pawl cu a si lo zawng ih an simmi a si tiah kan sim duh. Myaing peng PDF ih Bu Cross cun Myaing peng ah SAC ralhrang pawl kan dawi ih anmah PDF bur pawl lawngin hmunram kan uk tiah an sim. Ralhrang pawl in operation lawng an ra tuah thei. Khuapi sung anmah ih an uknak khua pawl lawngah hmun an la. Lamzin par hmanah an suak ngam tuk nawn lo. Atu cu hmun tam zet kan uk thei vivo, kan dinhmun a ṭha vivo. Pawlkom pawl khal in kan zaten pehtlai aw in kan cangvai thlang. Magui ramṭhen ah peng 25 a um ih a tlunlam Kangaw, Ṭhilen, Pauk, Myai, Yizacu hmunram pawl cu nitlaknak lamah Chin ramkulh, nisuahnak lamah Sagaing ramṭhen tanglam thawn hmunram a dai aw. Curuangah hriamhrei kai dothlengnak a karh vivo ih Magui tlunlam peng tinkim deuhthaw ah PDF pawl an um. Peng pakhat lawngah PDF bur riat hrawng an um ih thazaang 10,000 lenglo an um. Pauk pengmi Ku Pauk Ciain cun Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen ih hriamkai dolennak pawl a karh vivo lawng si loin Magui ramṭhen cu Buchuk Aung San ih suahkehnak hmun khal a si ruangah a thok ihsin thuneihnak neitu dokalhnak le democracy cangvainak pawl ah an thazaang a cak tiah RFA hnenah a sim. Magui ramṭhen cu a hlan ihsin democracy thlengawknak mepeknak ah a tha a rak ṭha. Buchuk ih suahkehnak khal a si. Cun ralhrang ih palbetnak pawl cu a hlan ihsin an rak tong. Santhuanthu ahcun Kangaw lam pawl, Yaw lam pawl ah a hlan ah an khuasen in thah an rak si. Ralhrang ih hriamtuartermi cu tlangparmi pawl ṭheh ah hmunpi ahcun Magui khal in a rak tuar zet tiah sim thei a si. Thuneihnak system huat tuknak hmun khal a si. Kannih cu lehhnu santhar pawl hrangah rampi ih nuntu khuasaknak, khaisannak hrangah zalennak le dingthluk lairelnak ngah ding ahcun atu ih kan do lawngah a ngah thlang ding timi hmuhnak le theihnak pawl, thukam pawl cu mipi hmuahhmuah in hnget zetin an ngah zo tiin sim theih a si. 2021 February ni 1 ralhrang in thuneihnak an lakmi remdai zetin duhphornak a tuahtu mipi cu ralhrang in tharum hmangin an that. Ramkhel cangvaitu pawl cu an kai, an hrem ih an kaihmi pawl retkhawmnak ah kut luan ruangih an thih ruang khalah Magui ramṭhen ah thuneihnak dokalhnak a sosang vivo, tiah Ku Pauk Ciain cun a sim. Hriamkai ih dolennak a hmaisabik a thoktu Sagaing ramṭhen, Chin ramkulh le Kaya ramkulh cu ralhrang in an do lai ah mipi khat le khat bawm awk ding, dolet sal ding timi thinlung thawn atu le hnu lamah Magui ramṭhen in hriamhrei kai ih dothlengnak ah a sosang vivo ti khal in RFA ih thusunnak ah Magui ramṭhen tualsungmi pawl in an sim. A pahnihnak ah Myanmar ram kum khat sungah hriamhrei kai pawlkom 400 hnakih tam a karh thu thannak kan nei ding. Myanmar ram sungah kum 70 hnakih tam hriamhrei kai buainak an cingfel thei hrih lo vekin 2021 ih ralhrang in thuneihnak a lak hnu kum khat sungah hriamhrei kai pawlkom 400 hnakih tam a pung. Himi hi Myanmar ram santhuanthu ah hriamhrei kai a bur a bur an suah tam a veikhatnak a si, tiah hliakhlaitu pawl in an sim. Ralhrang thuneinak duh loin daiten lam an zawh nain tharum hmang ih kah le ṭhekdarh an si ruangah NUG in 2021 May thla ni 5 ah PDF a dinnak a si. Atu ah hriamhrei thawn dothlengnak tuahtu lakah hluttaw palai, artist pawl, ralhrang thuneinak suahsan ih tlan, ralkap, tlawngta le lo hnaṭuan pawl an tel. Kum khat sungah ralkap thawn pehpar in tontemi tampi a um zo, tiah NUG ih kilhimnak lam wanji U Yi Mon in PDF an din kum khat kimnak ah a sim. PDF ralkap pawl cu kum khat sungah ralkap lam hmuhtonmi ralrel thiamnak lam tampi an thiam. A thupthiar ih cangvai dan an nehsawh tuk zo. Ral pawl na zet ih do theitu ralkap an si zo. Ralkap pawl ih thiamnak le thilti theinak ruangah nikhat hnu nikhat an thazaang a derdaimi SAC ralhrang pawl cu an thinlung lam khal a ṭhekdarh aw thluh zo ti cu hmuh thei a si. Hi caan ah kan ral pawl cu mipi hmaiah khukbil tiangin kan do vivo ding caan a thleng zo. NUG kilhimnak wanji zung ih cazin vek a si le kum khat sungah PDF battalion, battalion komkhawm 257 a um. Cun peng kip ah mipi kilhimtu Pakapha peng 250 a um. Tualsung hriamhrei kai mipi kilhimtu le a thupthiar ih midotu pawlkom 400 hnak ih tam thawn pehtlaih awknak a um zo, tiah a sim. NUG in kum khat sungah hriamhrei thawn dolennak hrangah American dollar million 30 a hmang. Asinain tutiangah PDF hrangah ralthuam daih aw zetin an pek thei hrih lo thu NUG kilhimnak wanji zung in a vun khan aw. Ram pumpi ah ralthuam thawn dolennak a suahnak san cu ralkap in thuneinak an lak ruangah a si ti mipi in an cohlang nain SAC ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun a cohlan lo thu a sim. Kanmai lam dinhmun in ka sim duhmi cu hi buainak hi vote dik lo ruangah a si. Vote a dik lo ti cu leilung tlun in an thei thluh. Kan cekfel ih tifel dan ding lamzin kan hawl. Lamzin kan hawlmi cu thisen suak ih tharum hmannak lamzin an hril. Atu ah hriamhrei thawn cangvainak an hril sawn, tumtahnak nei in lamzin an hrilmi a si. Kannih cun rampi remdaihnak ding kan tuah vivo ding, tiah a sim. Hriamhrei kai lamzin a hriltu PDF pawl cu rampi remdaih hnu khalah kan dokalh vivo ding, tiah General Zaw Min Htun in a sim bet. Asinain a ngaingai ahcun ralhrang in an thununnak hmun khalah hriamhrei thawn dolennak a um rero zo, tiah remdaihnak le kilhimnak thawn pehparmi Myanmar Institute for Peace and Security, MIPS ih Executive Director Dr. Min Zaw Oo in a sim. Kilhimnak dinhmun in kan zoh asile kilhimnak cu nasa zetin a siat zo. Mipi an him nawn lo ih nasa zetin an tuar. Hriamhrei kai buainak a tam tuk. Ralkap dinhmun in kan zoh asile a hlanah ralkap um ṭul lonak hmun pawl ah hriamhrei kai buainak a um vivo. Ṭanhmun khuarnak ah an hmang. Asinain cuih hmun pawl ah dothlengnak hrangah thazaang burkhawmnak ih hmang khal an um ve, tiah a sim. NUG kilhimnak wanji zung in ramhri miphun pawl le PDF ṭangtlang in ramṭhen le ramkulh zatek 50 kan thunun thei zo, tiah April thla ah ca an suah. SAC ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun hi thu hi a dik lo a si, tiah a let ve. Atu fang ramsung buainak cingfel dingin kan zatein relkhawm dingin forhawknak a um rero. Asinain SAC ralhrang cun NUG le PDF pawl thawn cun thu kan rel tlang lo ding, tiah a sim. Khatlam khatlam kah awknak sosang lakah hriamhrei nei lo mipi siatsuahnak um lo dingin Sagaing ramṭhen Myaung peng ih tualsungmi Mah Nadi Aung in ralhrang le PDF an pahnih in ngennak a nei. Tualsung mipi dinhmun in khatlam khatlam ih ka sim duhmi cu mipa le mipa kah awknak ah ralṭha zetin kah awk ding a si. Ralthuam keng pawlkom a um, ralthuam nei lo pawlkom khal a um. Hriamhrei kai lo mipi menmen hmang ṭangkai, kaih le kutthlak, thah, inn ur ti vek pawl, ziangvek pawlkom khal in an tuah lo ka duh, tiah a sim. Mipi sunralnak le tuarnak pawl lakah SAC ralhrang in ṭuanvo an lak lo vekin NUG khal in tuvek dinhmun ah ziangtin ṭuanvo a la ding ti felfai zetin a sim lo. Ralhrang le PDF karlak ih kah awknak ah ram pumpi tualsungmi tam zetin inn le lo an suahsan. Do awknak ih a pehpar lo, mi menmen a thi le hriamtuar lawng si loin inn urkang sakmi tu le tu an um rero. Hliakhlainak tuahtu pawlkom a simi ISP Myanmar le Data for Myanmar in cazin an lakkhawmmi ah tualsung mipi menmen a mal bik 615 an thi. Inn le lo tlansantu mipum 810889 le inn urkangmi 11400 le inn 17 an um zo. Hmunram thunun theinak ih an zuamnak pawl ruangah a ra lai dingmi caan pawl ah hriamhrei kai buainak cu a sosang vivo thei ih tualsungmi pawl hrangah humhim lonak pawl an tuar bet thei, tiah remdaihnak le humhimnak thawn a pehparmi hliakhlaitu pawl in RFA hnenah an sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio dingin kan lo sawm. Kan lungawi.